Inyuma y'uko isoko nkuru ya Kamenge isanuriwe, abadandaza barose ibibanza byo hanze barabangamiwe n'uruzuba hamwe n'imvura. Ivyo bivugwa na bamwe mu badandaza ibitoke, ibiraya, imyumbati, amashu n'ibindi basanzwe bakorera hadasakaye. Bati turiko dukora duhomba kuko iyo izuba ryatse ibidandazwa biruma, ibitoke bikaduhirako, iyo imvura iguye naho bikabora. Iruhande y'ivyo, ngo nk'abakenyezi baba basanzwe bafise ibibondo bafise impungenge ku magara yavyo, mbere bamwe bakanavuga ko hari aho ivyo bibondo bigwara ku bw'izuba ryinshi. Basaba kubakirwa ivyo bibanza kugira ngo bakingire ibidandazwa n'amagara vyabo, gutyo bashobore gukora bafise akunguko. Tudandariza ahantu hanze hadasakaye, imvura iguye turanyagirwa, izuba ryazo turabura naho dushira abana kubera nyene izuba ryinshi. Ibidandazwa birapfa nyene bikaba nabi izuba rimaze kwakirako ntibasubira kubigura neza kubw'imvura ry'izuba. Imvura iguye naho nyene ku myumbati naho nyene iciba nabi indani, abakiriya baragura mugabo bacibagura nabi birera. Zaba leta kugira natwe dusakariye nkuko yagiriye abandi. Twebwe nk'imvura iguye turanyagirwa nyene tugaca dutanka ibibanza tukagenda kuraba nk'iyo twugama ariko rero izuba niryo ritubabaza cyane kubera nk'ivyashiro umuntu aba yanze birababagurika. Ibitoke nkatwe twandi ibitoke bigashimihwe, ariko baba baduhaye nk'ideni ugasanga nk'umuntu aje kwishyuza ya mahera ca gitoke ukamwereka igitoke ho cahimihwe akavuga ati vy'ivyo ntumva ari agiye kucanikira ku zuba. Muga ari ahantu hubatse ibitoke ntivyoshobora gushimihwa. Ikintu gihari twosaba nuko botwubakira izuba n'imvura biradukubita gose tugahwera, nkatwe twanda ibitoke bikaduhira kwimiwe. Nk'umutaye twazanye siwo tugifise ubunye, ibitoke biraduhira ko tukabura iyo tuja niyo tuba. Je nta kindi mbona noshikiriza, turashima kubona baraduhaye ibibanza tukaronka aho twicara.